Misha Nyasawelby as Feachtas Rothaíochta na Gaillimhe. Bunny of Feachtas níd necha ocht agus is tá mar aimimegin an Cahar na Gaillimhe agus chun na Gaillimhe dhéanana níos oscailte, níos sábhailte agus níos mealtach de daoine ag siúil ag Rothaíocht agus ag rothlú. Bhí muid gcónaí ráthangach a chur litríocht ráthangach ar fáil, airí bolscoireachta ráthangach ar fáil, agus fógraíocht timpeall na carthach mar chuid sa feachtas difriúil a reachtal muid. Suppose an tálinn go dtuigeann muid gúil muid na chónaí i gcathair ráthangach agus sa muid búilte ar an Gaeltacht is mó sa tír freisin. Agus tá an tálinn mar dheall gúil an airad bail a gin freisin inis bhfuil Gailge acu, so tá cinál grúpaí tíbhaiste an grúpa a lár an Gailge lena chéile, so tá grúpa WhatsApp a gin in the Lorn muid Gailge lena chéile, in Lorn na bail bhfuil Gailge acu Gailge lena chéile agus bíonn muid ag agrú rudaí an Gailge freisin. Ag tús an saoire thucr muid feachtas nua ar Gaillimh ar ruthair a bhí mar haisclib agin, agus thug muid faoi dearg gur ó bhaid níos mó daoine ag teachta le Gailge ag ghlacapóirt in sa bheachtas agus seachta sa bheachtas. Agus mar dheall sin cheap muid gomach dhéanach sé ciall chuiristeach ar an radam im líana. Just chun beganí aitheantas áil ar an obair bhí muid déine leis an Gailge agus an Gailge a churcinn cín sa chathair.